Tuni 16 May 2025 nin jong insah chelha jingin in hi chai tabang ahitai. Hiche ho hi. Chulanga jong khun nalai jin. Chan hi kaphat tave. Lamnoi langa jong. Tuiching Grouping Center lai dinga, Tuiching Phaimol gam hi ani nia lo ding ti ahi jeh in, Phaimol langa jong hiti hin natoh machal lheh jingin, Tuiching langa jong hiti khun ama ma in suhtheng ahin natoh ani ni in amachal lheh jingin. Agu achang kitungdoh soh ding ahitan, hijeh chun jaumtah Inpi lamkai hon tin hi agangang a natoh dungjuiya hi kangaichat u ahitai ti hi lungset tah in neihetthempeh diuvin temna kahin nei uve. Chulai mun hi Phaimol, Phaimol a tutua chenna ding mun lhang chu ahitai. Tuchan a progress report ti ding hi mai jin tin, tutua hi hichan hi kaphah u ahitai. Hiche lamnoi langa hin in hi ijat ham khat katungdoh tauve, ana ve uvin e. Tuni May 30, 2025 nikho in Tuiching Grouping Center muna Phaimol lang sah a, tu hapta cha dia go ha ju jeh in deibang in na kitong jom thei pon hijongle, jani hapta chu Sihilka ho le Inpi ho kitho khom in, tin hung thah lut pi uvin. Tu hapta Monday nia kona chu natoh ana kipan ahin, hijongle go tat le tat lou a ju jeh hin natoh amachal thei tapon. Hiche hi Phaimol langa tu le tua insahna mun chu ahin, chulanga hi Changkhat pu, Changkhat veng ho ti ding hitan tin. In mong mong hi Phaimol lang sah a hi 17 ho tabang katungdoh uvin. Masang chun in 19 dinga tutua cheng thei dinga list ana kipe ahin, Inpi ho tohgonna noiya tin hi Tuiching Grouping Center muna dinga in 33 a dingin tin hin pe uvin. Tuiching langa ahin, Phaimol langa ahin. Akiveto in Tuiching langa hi amaho in tam jep tin in 20 a dingin akipe in Phaimol langa hi tutua hi in 13 a dinga tin kihom khan ahin. Tuiching langa jong machal in, Phaimol langa jong machal in. Hiche hi tua tin avat cheng cheng hi ahithei dinga le Inpi langa hon jong hin pe jing nauvin tin. Hiche hi tu hapta hi khudoh soh kei ding ti kakigot jing lai u ahin, go le go in eisunoh phah jeh uvin kamachal thei pouvin. Pathen in phasah le jing hapta lang le tin jouse hung kikhudoh tante. Hiche hi Phaimol lang sah a ahin. Koi tabang chun Tuiching Grouping Center a dinga grouping center muna iti dana khomun ania nalo thei u ham ti chu gel mai thei u ahin. Ana kikihou a chu Tuiching Phaimol lang hi agam hi abona lote ding kiti ana hi jeh a chu Phaimol langa sepai tou ho aum kit u ahile, seikhat na sei dinga chu tahsan aum jep ji pouve ti hi khatvei vei le ana gin jep ji a chu Phaimol lang jong lo ding, Tuiching lang jong lo ding ti chu ahin. Hiche jeh a hi nia hung kikihom khan ahi ti hi ini hetthempi diuvin kahin hilchen e. Tun jong go jun nalai jin. Jani chana chu na katoh u ahin, natohna thei hilou mong mong phat na hi tu hapta hi jan lhah a chun na kinga kit ahitan. Hiche tuchan a dinga Phaimol langa ahi e. Grouping center muna dinga Inpi ho le Sihilka ho tohgon noiya tin eipeh u chu Tuiching muna akisadoh ho lah a, hiche jong hi khat ahin. Tuiching khosung tu le tu dinmun langa jong hi khat akisa in. Hiche jong hi sahban ahin, tu hapta go ha ju behseh a natoh. Tuiching langa ti Phaimol langa ti kimachal thei tapoi. Noilang venga hi. Chuvang hi kikhudoh naipoi. Tuiching ground tu le tua. Ex-chairman pu, tuni jong go le dai noiya ina sana lai e. Chung langa pa mistri hi na hi bol da han dan hi tuni hi. Zoom kabol he. Ex-chairman pu he. He, go le dai la pha mong mong lou. Go phat ka minute 5 sunga hi katoh ji jiu he. Tuiching vangkho, Tuiching Grouping Center. Tilai a jong hi sah bang khai khat aum nalai e. Doctor Mangchongloi te in. Tilai a jong hin sah bang khat aum in.